Meunan cit geutanyoe tajak beuet, Bu. Tajak beuet nyoe peurintah Nabi, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Dalam Al-Qur'an Allah neupeugah, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja warzuqhu min haitsu la yahtasib." Faedah jak beuet, Allah Taala neujaweueb. Hebat that ureuëng jak beuet nyoe. Hana pangkat nyang leubeh rayeuk nyang geuakui lé Allah. Pangkat terhebat adalah pangkat orang yang diberikan ilmu agama. Kon ureuëng laén hana pangkat, tapi pangkat tertinggi, pangkat ureuëng nyang alim. Soe peugah? Allah. Pat geupeugah? Lam Quran. Nyan keuh jeuet Imam Ghazali, nyoe keu geutanyoe nyang santri-santri. Bék alergi tanyoe deungon pesantren. Meunyoe memang ka lheueh tabeuet inoe gampông, jak mita iéleumé beuleubeh jiôh. Teukeudi lôn yatim, lôn bagi ya biya hana péng. Meunyoe hana péng, seutôt lôn. Teukeudi meunyoe gata yatim, nyoe ya agam-agam ilée nyang kana teumpat. Ataupun hana payah bak lôn, i gata keuneuk jak meudagang. Bék lé inoe meuseu, sabab meunyoe inoe roh tawoe u rumoh. Meunyoe taneuk jak paleng toe, oh, lingkeue blah nan gurông pih jeuet. Sabab bak abi na lôn peugah, na teurimong aneuk yatim. Man bagi ngon abang nyang hana beulanja, hana péng bagi nyang teungoh tateumeugöt. Kiban cara lôn peugah, na teurimong laju ilée, pat na masalah na peugah. Ha, tameupiké-piké ramé-ramé. Neujak blah nan pih jeuet. Awak blah déh, ijak blah noe, nyang bék dawa-dawa angku. Péng treuk bang kana da balée laén, oh, nyang hana beutôi nyoe. Ha, nyang kamoe weuek pasen sa. Kan terima kasih ya, tina balée laén ka le rumoh sakét, ka weuek ureuëng pungo, ka meuti ureuëng pungo jeuet. Meunyo teukeudi tapeuubah lé geutanyoe mandum pajan sép jaroe mah. Na peue taimpus ureuëng thon. Nah, meunyo hana puléh lé inoe bak puskesmas nyoe, oh, kirém u rumoh sakét leubeh rayeuk jeuet treuk. Kadang idéh na ubat. Meunan jih nunggu, ilôn meunoe. Nyoe lôn peugah nyoe lakée meu'ah, ha. Ha, tameudoa bék na lam daerah tanyoe nyoe. Beurojih, beurojih, bukan. Allahummaghfir lahu warhamhu. Abon di Tanjongan. Nyoe tapeugah, nyang ka jeuet tapeugah haba lam dayah malam nyoe. Peugah haba lam dayah, dah tapeugah haba keu ureuëng duek lam dayah, ataupun keu ureuëng nyang teungoh peugöt dayah, ataupun keu ureuëng nyang na aneuk lam dayah, dan keu ureuëng nyang memang gobnyan galak keu dayah. Ha, nyoe beda ngon tapeugah haba di teumpat umum. Beurojih Abon di Tanjongan Abu Muhammad Amin, Allahummaghfir lahu warhamhu, watée lôn mantong di Mudi, teumasok nyang jak-jak bak watée nyan, kamoe nyang ka rayeuk-rayeuk bacut, hai peue rayeuk ka meuhit trép bacut Mudi. Nyang hana seumeubeuet beungoh, neupeurintah lé Abu di Mudi, Abu Haji Hasanul Basri, Syekh Al-Mursyid, Murabbi Abu Hasanul Basri, geupeugah, nyoe warga Balée Beuton nyang hana seumeubeuet beungoh, nyang hana keugiatan laén, poh 9 ataupun jan nyang na watée, teuka uroe beungoh meujak u Tanjongan. Ya ék beuet bak Abon. Kareuna meunyo teukeudi hana tajak beuet nyan Abon ka tuha, iéleumé jai that-that. Di kamoe meunyo teukeudi hana geuyue jak lé Abu, hana kamoe teupeue. Pakon hana teupeue? Kareuna Abon Tanjongan nyan di ureuëng tuha, ureuëng woe Labuhan Haji, guru besar. Cuman gobnyan hana teukeunal kareuna peurintah Abon Samalanga geuyue duek bak Kawaket. Watée Abon ka neuneuk peugöt dayah di Tanjongan, neupeugah lé Abu, neupeugah lé Abon, Abon Aziz, "Idroeneuh neupeutimang KUA bék iduek Wahabi." Nyang kantô nyan na bék iduek awaknyan. Ha, tapeutimang lé geutanyoe. Jameun hana payah SK-SK, hana payah ijazah-ijazah. Sabab peugöt kantô pih ureuëng gampông, lampôh gob, lampôh gob. Nyang tai peugah aturan tatôb. Ka geuduek treuk. Hana meusambeut. Keunan bak KUA nyang peutupat huköm. Masalah-masalah nyang na lam gampông, masalah wakaf, masalah hibah, masalah faraid, masalah nyoe, masalah jih. Ha, nyoe kantô jak. Maka bak watée nyan kamoe meujak beuet. Teumasok nyang jak, ha, ilôn lôn hôi bang. Kareuna ka lôn anggab aduen. Ha, Teungku Abdullah. Meunyoe keu ureuëng droeneuh Teungku Abdullah nyang u sampéng, bukon u likot masjid. Ha, masjid kecamatan, masjid Pasé. Ha, ilôn lôn hôi bang. Ha, Bang Ab. Ha, lôn hôi Bang Ab kareuna memang ka lôn meuaduen. Ha, walidi geutanyoe. Teumasok kadang-kadang, watée na watée, beubeliau jak. Nyang lôn keuneuk peugah, Bak saboh beungoh watée nyan teungoh beuet-beuet, na salah sidroe anggota beuet, aduen ilôn, gurée cit, karena leubeh awai gobnyan, geutanyong bak Abon, "Abon, peue na? Nyoe ka tabeuet laju-laju, nyoe tawoe u gampông, nyoe kita ubé raya ka tabuka, nyoe tawoe u gampông, na ureuëng beuet bak geutanyoe." Pakon man hana ureuëng beuet? Ada doh nanggroe lawét nyoe, Abon. Nyoe tabeuet di tanyoe, rata kitab, tamat kitab nyoe, buka kitab jih, habéh umu-umu, tumpue cap dah. Dia meunan droe. Man pakon hana faedah man, ka meunoe, Abon, memang keuadaan hai tem beuet lé ureuëng pun taduek inoe man lam. Man ho teunak jak. Takoh sawét-sawét ureuëng pun. Geukheun lé Abon, kiban meunurot gata nyan tu, sang nyan meunan Abon, hana peue tak tapeukong lé inoe. Dudoe geukheun lé Abon Biran Nekhe, "Hai, kon meunan. Nyoe lôn peugah bak ureuëng droe. Meunyoe peutuwah haba jameun, kheun ureuëng jameun, tanyoe keulompok teungku lagée kubang." Deungoe beugöt. Teungku, toh teungku, nyang ka jihôi teungku. Peue keuh teungku imum, teungku khatib, teungku dayah, teungku leubèe, nyang bahasa baroe jih. Sabab baroe jih na teungku, na leubèe. Nyan meunyoe leubèe, krée barang. Tapi gobnyan teungku, hai nan jeuet geulah bacut-bacut sapeue. Teumbeuet-teumbeuet Quran meunan, huköm jeuet geuti krek-krek, nyang geukheun jameun leubèe. Ha, meunyoe leubèe, kupiah mirah, ija krong kiten, itangen, le rhot renti, nyan leubèe. Ha, nyan takrif baroe jih, tapi uroe nyoe hana lé. Kheun Abon, tanyoe teungku lagée kubang. Ureuëng gampông lagée keubeue. Ha, bèk beungèh-beungèh nyoe. Ha, ye, gobnyan kubang, geutanyoe keubeue. Man pat beda keubeue ngon kubang? Kan baréh sagai, keubeue, kubang, kubang, keubeue. Ka macam-macam taho cit. Huruf mantong huruf-huruf sot tinggai tamah saboh sapeue sagai. Tanyoe teungku lagée kubang, ureuëng gampông lagée keubeue. Bèk tapeusalah keubeue hai tem keumubang, kadang salah po kubang geujak tham keubeue. Aku meungieng-ngieng awak droe, kulagak that pantôn beungoh nyoe. Ilôn kupike pantôn. Hana muphom Abon peugah, neuci surah kiban keubeue kiban kubang. Dudoe geupeugah lé Abon. Hai. Umpama jih dayah, ureuëng seumeubeuet di dalam dayah, po dayah nyan po kubang, dayah kubang. Aneuk miet jak beuet, ureuëng jak beuet keubeue. Nyang nan keubeue pasti keumubang. Meunyoe na keubeue hai tem keumubang, nyan kon keubeue, leumo. Nyoe na leumo kawan. Tameudoa bèk na leumo, beukeubeue mandum, meuleupeue aneuk ni. Nyang nan keubeue keumubang, i keubeue, i keumubang até peureulèe nyan pun. Dan i tanyoe po kubang hana peue teuadang bak pintoe kubang. Oh, keubeue, keubeue, keumubang, keumubang. Meunyoe i teuoh deungoe nyan kon keubeue. Keubeue hana akai, i keumubang até trok watèe. Ladôm keubeue meuteukok leubot. Nyan até keumubang hai tem meurot. Ye, keudroe lom. Deuk i, adak deuk pih keumubang. Óh lheueh nyan, i keubeue i keumubang, bak kubang-kubang thot. Seulama gohlom meuganggu, nyan bak-bak thot i keumubang. Hebat keubeue, watèe ibeudoh bak kubang, itanda teumpat éh, itoh miet, itoh ék. Ék peue itoh? Hai ék keubeue, pane itoh ék ureueng. Itoh ék, itoh miet. Watèe iriwang lom treuk, ijitha kubang. Ijak com pat bèe miet droe, pat bèe ék droe. Nyan keuh jeuet ladôm meujan-jan carông keubeue ngon ureueng. Ureueng hana geuteupeue nyang itoh ék. Geuteuoh, iceuoh lé keubeue icom ék droe. Nyan éh bak thot. Meunyoe na awak laén jak éh bak kubang jih, bak teumpat jih éh, nyan ipeukaru. Lé ureueng neupeugah lé Abon, karena ureueng nyoe umpama keubeue pasti akan dikeumubang, ka han rai, ka han le teumu jeuet di tiga keumubang keubeue nyan. Pajan dikeumubang? Watèe meunikah. Nyan inan tapreh geupeugah. Seutel kubang bupah. Kan nyan jipeugah. Batat-batat ureuëng gampông watée geumeunikah, nyan ka geujak bak teungku. Brok-brok akai ureuëng agam nyang na aneuk dara, asai ka tawa ngon jak bak KUA, ka pura-pura seuôn kupiah ya pacam. Geujak lu. Nyang ka pakai je kru dak tinggi-tinggi dalam. Ha, geujak ju. Ada nyang nyoe kiban cara ku, nyoe ka lôn peukawen nyang miet. Lôn peunikah awak nyoe, putra nyang payah lôn peubuet. Ya, keuntang jak keumubang. Nyan ka geumulai keumubang, teutel kubang bupah. Ha, pakai até-até, ngat trép ié. Óh lheueh nyan, óh watée ka trok geuh nyan tapeugah, "Idroen beutaubat, ka pulan, ka pulen, ka meunoe, ka meudeh." Meunan cit lé mak aneuk dara ataupun lé aneuk agam, calon linto barô, até nyoe meunikah, nyan ijak bak teungku. Nyan ka nyerang, oh, rukon iman beutumbôh lé. Nyang paih pak ka trok. Karab na aneuk miet rukon iman tai turi, boh pui peujawai-jawai droe. Tapi hana masalah, ka ijak, nyan até ijak nyan keuh peutimang. Lé kubeue sabe tem keumubang, seulama kubang nyan hana teuranjam kubeue. Meunyoe teuranjam kiban, ya tiek boh peue nan nyan, boh jok. Biak tiek urang trieng, biak tiek ukeue, ukeue ujong trieng, nyan hai keumubang lé kubeue, nyan ijak u laén. Nyan keuh jeuet, maken le kubang, maken le seulamat kubeue. Itanyoe, nyoe taseumeubeuet, itanyoe teungku nyang taseumeubeuet. Nyang gét, saboh jurông, saboh dayah. Ho-ho nyang iplueng, beurhot teubeulée. Nyoe nyang beutôi. Bubek teuho jak, pagab kubeue, bak teubeulée teubi-teubi. Nyoe, leubeh-leubeh deungon keuadaan uroe nyoe, peue treuk nyang tapeutheun lom uroe nyoe. Nyoe geutanyoe gura laju-laju. Nyang carông tanyoe tapeudaléh kafé. Kafé brok akai, jadi lheueh ureueng Islam, itanyoe pih tatem theun lheueh. Lagée kubiri ikam lé asai. Nyoe dum ka meurak ilée teuh, hana reuncana beudôh. Hana reuncana lawan. Biarkan diri dalam kebodohan, maka akan padam cahaya agama. Bék lé teungku, bék lé meunan. Maka oleh karena nyan, tanyoe nyang karoh-karoh dalam yak beuet, nyoe tanyoe ureueng paleng rayeuk pangkat. Droeneuh mak, droeneuh yah, nyang aneuk droe dalam dayah, nyan droe beunhebat neuanggab droe. Ka geupeuhebat lé Allah, tapi bék teukabô, bék ria. Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist." Lé Imam Al-Ghazali lheueh geubaca ayat nyoe, geuulang-ulang, geukalon hadis Rasulullah, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin." Óh lheueh nyan geubaca hadis Rasulullah, "Man tafaqqahu fi dinillah, kafallahu ma ahammahu, wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Teungoh geumita péng Imam Ghazali, geukeubah péng, geubeudôh geujak beuet. Geupeuseutôt iéleumé Imam Ghazali sampoe trok umu 40 thon. Hana jilée-jilée. Biet-biet geujak. Lé Ibnu Hajar, geujak beuet biet-biet. Lé Imam Syafi'i dari manyak neuhan wawoe. Karena geupeugah lé mak geuh lé Imam Syafi'i, "Hai, hai Syafi'i, droe keuh, hai Muhammad," geukheun lé mak geuh, "nyoe droe keuh kuyak jok beuet. Péng hana, nyoe pat na péng 7 dirham. Pusaka ureueng syik keuh, hana lôn bloe sapeue. Nyoe pat péng 7 dirham ataupun 7 dinar, beudôh aneuk meutuwah, yak beuet." "Ho lôn jak, Mak?" "Jak keudeh u Baghdad, jak u Irak." "Bak ho lôn yak beuet, Mak?" "Yak beuet gata bak Imam Malik." "Hana lôn teumpat ilôn Baghdad nyan, Mak. Lôn titép gata bak ureueng meukat." Imam Syafi'i geujak beuet geuseutôt ureueng meukat nyang woe dari Irak. Karena ureueng-ureueng jak meukat u nanggroe Syam. Watée geuwoe, pasti mandum ureueng geupiôh di Meukah. Maka geupeugah lé mak Imam Syafi'i, "Neumé aneuk lôn siat, neuintat u nanggroe Syam." Imam Syafi'i meuninggai ayah geuh teungoh geubeuet. Nyan keuh jeuet tanyoe nyang yatim-yatim bék meudaleh gara-gara hana ayah, hana yak beuet. Ilôn yatim lôn sit, teungoh lôn beuet meuninggai ayah lôn. Teungoh lôn beuet di Mudi. Meunyoe kon lôn blah tujoh di Mudi ataupun lôn blah lapan, ayah lôn geuriwang bak Allah Taala. Geukeubah lôn lam donya ngon adoe lôn lhée boh. Peuet kamoe mandum. Alhamdulillah, ban peuet deungon izin Allah, deungon pertolongan Allah, deungon doa gurée-gurée, deungon naseuhat ngon-ngon, deungon seumangat, daripada keuluwarga, keuneulheueh buet beurtahan dalam dayah. Bék tapike lé geutanyoe aneuk yatim nyoe hana keusimpulan. Meunyoe hana keusimpulan aneuk yatim, le that ureuëng hana keusimpulan. Rasulullah yatim piatu. Peue teuma pangkat geuh? Rasul, bahkan Nabi pilihan. Ureuëng nyang ka geupeuyatim lé Allah, nyan ka geupiléh lé Allah. Artinya ka keuneuk peumuda. Ureuëng inong nyang ka geupeujanda lé Allah, artinya geucok lakoe deungon meuninggai, nyan droeneuh mak teungoh geupeumulia lé Allah. Na desya teukadang hana amphon lom, geupeumeuninggai lakoe. Teuntée saja geukeubah aneuk yatim lé lakoe nyan. Tacok aneuk nyan tapeutimang lé geutanyoe. Na neutudoh pangkat droeneuh. Nabi nyang peugah, "Ana wa kafilul yatim wa li ghairi wa sa'i li armalatin kal mujahidin fi sabilillah." Lôn ngon ureuëng tanggong aneuk yatim. Lôn dan ureuëng tanggong aneuk yatim. Ureuëng tanggong keususahan ureuëng laén, fakir miskin. Wa sa'i, artinya orang perempuan yang menjaga anak yatim, dan ureuëng kaya nyang geuusaha geupeumulia fakir miskin. Gobnyan geumita péng uroe malam, geujak ngieng ureuëng susah, geujak intat makanan. Kal mujahidin geupeugah. Kon saboh teungku mujahidin nyan. Ureuëng nyang syahid, wa iza mata, mata syahida. Meunyoe Nabi ka neupeugah, lagée mujahidin, lagée ureuëng muprang, maka pangkat gata seulama nyan buet gata, meuninggai gata seulama iman, jatah gata adalah syahid. Ureuëng inong nyang na aneuk yatim, neupeutimang aneuk yatim nyan sampai jeuet keu buet, neupeumulia aneuk nyan, neujok iéleumé agama, bahkan neuberikan kasih sayang, jatah lakoe ka tanggong jaweueb droeneuh, geulipat ganda pahala lé Allah. Nabi langsong peugah, "Kal mujahidin, droeneuh ureuëng bela agama Allah." Meunyoe teukeudi meuninggai droeneuh teungoh neupeutimang aneuk yatim, syahid droeneuh. Ma ureuëng syahid nyan bagi tamong syeuruga hana geupareksa, syarat beuna seumayang. Meunan. Jangan teugom buah nyoe dah. Seumayang dah, nyang ka syeuruga abu tu. Jadi tamong barang-barang kajian. Ha, si. Sembahyang nyan syarat utama. Meuiman syarat utama. Beutanoh. Rumoh paleng gét, khairul buyuti buyutun fihil yatim, Nabi peugah. Rumoh paleng gét, rumoh nyang na aneuk yatim di dalam. Yukrimuhu. Ureuëng po rumoh geupeumulia aneuk yatim. Rumoh paleng brok, su'ul khair, su'ul buyut. Rumoh paleng brok, seburuk-buruk rumah adalah khairun. Oh, bukan seburuk-buruk rumah adalah baitun. Baitun nyang na aneuk yatim, fihi baitun, fihil yatimu, dalam rumah itu ada anak yatim, yasu'uhu, ureuëng nyang na dalam rumoh geuilanya aneuk yatim. Geupeuhina aneuk yatim. Hana geupeumulia jih. Na cara geupeumulia, tapi han geupeumulia. Idroeneuh ureuëng inong kan, até iklik aneuk neuh nyang na aneuk yatim neukheun. Ah, bék kaya mo raya-raya that. Meunyoe teukeudi ka lakée nyoe, ka lakée jih, ka woe bak syara ayah leh. Weueh, ya aneuk meutuwah nyan. Teuingat, ya ayah lôn pajan keu geuwoe, ya Allah. Pakon lagée nyoe lé mak lôn. Ataupun na ureuëng gampông. Itanyoe tatinggai dalam gampông ataupun itanyoe saudara aneuk yatim, keluarga. Melihat mereka sebelah mata, maka kamu manusia terjahat yang ada dalam dunia. Nyang keujeuet, Allah langsung geukheun dalam Al-Quran, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin," manusia yang jahat dengan anak yatim, pengkhianat. Manusia nyang hantom peumulia ureuëng gasien, pengkhianat. Hana peue tajak peuhebat-hebat droe teuh. Ada 18 goe tajak u haji nuraka preh teudeungoe. Keupeue tajak peubuet ladôm-ladôm agama Allah Taala? Keupeue tanyoe tajak peubuet ladôm-ladôm? Nyoe nyang tapeugah aturan. Nyoe hana peubandeng-bandeng. Peugah aturan. Tameudoa beu ék tapeubuet. Baik bang ka tapeubuet lé geutanyoe malam nyoe tasantun yatim ureuëng laén hana rôh. Ka. Man saboh nyan rata teumpat ureuëng geumeudoa, "Ya Allah, neupeumudah kheueh cara, ya Allah, aneuk yatim nyoe beumulia." Ilôn tiep malam nyang geutelepon lé ureuëng, "Abiya, ilôn hana beulanja, lôn bagi." Padahai hawa lôn ikot keugiatan nyang teungoh neupeubuet lé ureuëng droe di gampông, kadang-kadang gobnyan dalam rantau. Ngon beureukat doa aneuk yatim, ngon beureukat mulia Rasulullah. Beumudah keu raseuki lôn, nak jeuet lôn kirém beujeuet keu awak nyoe nyang na i gampông, keu fakir miskin nyang na i gampông. Gobnyan memang gohlom roh keuh, hana mampu, tapi gobnyan geumeudoa, "Ya Allah, neupeuseulamat aneuk yatim nyan beubahagia." Aduh, si. Karena awak geukheun bantu termasuk doa, dan paling hebat adalah doa. Meunyoe ka mampu taék, taék lom yatim nyan. Idroeneuh mak, kakak-kakak lôn nyang na aneuk yatim sajan nyan, bék susah. Hebat droeneuh. Hai droeneuh, pakon hai, Hai Nabi langsung akui. Neupeugah Nabi, hana lôn, hana lôn tamong dalam syeuruga meunyoe droen gohlom trok lam syeuruga. Geujak pareksa lé Rasulullah, sipa bulan ka trok, meunyoe gohlom, geujak seutôt lom. Rumoh paleng göt lam donya nyoe, rumoh nyang na aneuk yatim, dan aneuk yatim nyan aman udép. Gampông paleng göt, khairud dari, sebaik-baik desa yang ada dalam dunia daripada nanggroe ureueng Islam adalah darun fihil yatim yukrimuhum wa ahluhu wa ahluha yukrimuhum. Atau gampông, ureueng gampông geupeumulia aneuk yatim. Dan gampông paleng brok nyang na aneuk yatim, ureueng gampông nyan geutiek-tiek boh aneuk yatim, geupeuhina fakir miskin. Nyan gampông paleng brok. Man nyan dubnan mulia geujok lé Rasulullah, hana mulia deh. Bèk susah. Dan bèk neujak cok-cok péng riba, bèk neujak cok-cok péng hareuem, bèk neujak cok-cok péng simpan pinjam. Meunyoe pih hana bajèe aneuk yatim droeneuh, hana neuteupat lakèe, meunyoe lam sagoe nyoe neupeugah bak gurèe, neutelepon lôn. Bah lôn bloe. Mana péng Nabi, hana kumutang. Mami hana pat neumutang bagi, droe kupeugala meunyoe kan yatim. Thot tinggal. Kupeubloe, keuneuk keurija bak ureueng nyan. Lagèe na lôn peugah, nyoe uroe nyoe, nyang lôn peubuet neumeudoa beu-ék lôn peubuet. Beu-ikhlas lôn. Walaupun hana ikhlas, ikhlas that, nyan pane ikhlas teuteungot teuntang thé. Teungot tan deuk-deuk troe ham brigèn. Brigèn teusi. Mai droe Nabi hana ék saba. Kadang-kadang ék di, mai lôn ka lagèe droe, ka ureueng di lôn. Artinya, lé geutanyoe sama-sama teumpeuteueng-peuteueng. Idroen nyang ka yatim aneuk neuh, nyang ka hana lé lakoe, alhamdulillah neupeugah. Keupeue? Ka geupeuamphon desya lé Allah. Berarti peue nyang droeneuh peubuet nyan jeuet keu nilai nyang jeuet keu amphon desya. Kadang-kadang meunyoe na lakoe sajan, tamong neuraka, nyang ka jeuet geupinah jih ilèe. Mai lakoe ho tamong, tamong syeuruga, nyan sapa geutanyoe kadang mandua teuh. Hana tateupat geutanyoe ridha Allah. Nyan keuh jeuet droe-droe nyang na aneuk yatim di rumoh, beubangga, "Alhamdulillah ya Allah, lôn nyoe rupa jih ureueng mulia." Teuma droe nyang gohlom-gohlom mulia, ka jeuet meudoa beumaté lakoe. Ha? Ngat göt asoe rumoh. Oh, neubang, meunyoe akai teubrok, pasti meudoa. Óh lheueh nyan nyang gura lom ka na ureueng kheun, seunang that aneuk yatim lawét nyoe. That santôn. Ka bloe bajèe, bloe breueh, bloe nyoe, bloe jih, nyan ureueng inong cabak-cabak babah geumpép-pép, ladôm agam-agam saban. Mangat that aneuk yatim lawét nyoe, na péng gampông pih jok keu jih. Ka le péng jih ngon péng geutanyoe, peue tajok seudeukah lom. Seunang aneuk yatim lawét nyoe. Nyan meunyoe lagèe nyan tutoe neucupo, hana peue-peue. Meudoa beumaté lakoe, singoh beungoh aneuk droen phon keuntôn. Ikam yah-yah ikam meuninggai, tapi na narit nyang lagèe nyan tapeuteubiet. Peue tanyoe hana tateupeue? Di antara tanda ureueng mulia adalah ureueng nyang meumuliakan hak orang lain. Nyoe beusadar geutanyoe. Tawoe bak thot. Allah neupeugah, nyan keuh jeuet beubangga yah nyang na aneuk lam dayah. Aduen-aduen nyang na aduen lam dayah, seumangatlah dalam beukeureuja. Mita péng, beujai, peumulia ureueng jak beuet. Idroen teungoh neupeumulia teuntra Allah, neujok honda keu adoe neuh nyang ka jeuet keu seumeubeuet. Keupeue neubloe honda? Ngat mangat geujak seumeubeuet. Nyan sama ngon keujadian droeneuh neumeuudeb bak masa Rasulullah, neujok guda keupada ureueng nyang jak muprang, jak bela agama Allah. Allah neupeugah, idroeneuh mak nyang na aneuk neuh nyang item jak beuet, beubangga teuh, kiban han bangga teuh. Dan aneuk nyoe bèk jak-jak woe. Meunyoe teukeudi lheueh meugreb ijak beuet, sigohlom meugreb meusti ijak. Poh 10 ka iwoe. 2 jeuem ibeuet. 22 jeuem pungo, pajan seb ubat. Jak beuet nyoe peupuléh stres. Nyoe mandum na masalah kan? Nyoe masalah nyang ka meudendé BLT kalau itu. Nyan nyang ka na. Nyoe ka teungoh tapré-pré pajan, trok BLT peugah tanggai 2, nyoe ka tanggai 3 gohlom, gohlom na berita. Awai-awai buleuen goh ini. Putra ineuk jok, poi ineuk jok. Meunyoe nanti meuseudeukah lawét kali nyoe na BLT, meunyoe hana, adak barangkaban. Kobrat ka ikeurija lé corona. Kiban, meunurot ulôn droe kiban, peue tameudoa corona nyoe bah habéh ataupun beupanyang umu, kiban? Meunurot droe kiban, mi? Bah habéh jadi corona? Bah habéh. Mah hana BLT lagi? Bèk ilèe, ya. Hana turi cok lé nyang dah nyang beutôi. Dan corona nyoe pih habéh lé ta. Pakon habéh, ka geuteurimong doa lé Allah. Di malaikat pih geutarajin bak geutuléh. Na keujadian lam gampông ku, ureueng tuha-tuha nyang ka seupôt mata. Hanjeuet geujak meulasah ka cok BLT. Beudôh keuchik, beudôh keuchik, beudôh peungurus, peungurus BLT ya. Beudôh bendahara, ya intat péng u rumoh ureueng nyang ka seupôt mata. "Assalamualaikum, Iné." "Waalaikumsalam." "Soe tuha?" "Lôn." "Oh, gata, beubiôk, peue teuma ho tajak?" "Lôn jak jok seudeukah bacut, Nek." "Seudeukah peue?" "Seudeukah corona." "Alhamdulillah, ya Allah. Meutuwah that corona nyan." Hai gobnyan geuturi dan geuteubiet nyan. Geupike gobnyan corona nyan ureueng kaya barô. Awak woe rantau. Meutuwah that ya Allah corona nyan. Beupanyang umu ya Allah. Beuseuhat, beumudah rezeki ngon apui bri keu lôn. Ikeuchik tueng jantong. Mampu tapeugah, ikat nyang ka lheueh geumeudoa, tanyoe seutôp, hana pat seutôp. Teuka tapeugah, bèk-bèk lé. Ujong hana trang. Di malaikat geutuléh ju. Nyang keujeuet nyoe ka panyang umu corona ka jih cucoe. Hana cerita. Susah. Pakon susah? Bala. Pakon bala? Taplueng bak Allah. Kiban cara plueng bak Allah nyang beutôi-beutôi plueng bak Allah teuh? Lagèe Nabi peugah, "Yafirruna anil ulama." Lari daripada teumpat beuet. Han tatem jak beuet, nyan tanyoe ka taplueng bak Allah. Ureueng plueng bak Allah peue huköm? Peue teuma meudalah, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Ureueng plueng bak Allah pasti geubalah lé Allah deungon udép nyang susah. Fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Siapa yang menghabiskan masa dalam dunia untuk melawan Allah, maka Allah balaskan kita dalam dunia dengan susah yang berkepanjangan. Nyoe cukup brat ka susah ureueng. Susah bit. Sapeue hana tapeubuet. Han até taneuk peubuet meukaleueng-kaleueng. Hana aman jantong. Taneuk peugöt pesta, taneuk peugöt pesta peukawen aneuk miet, pih meumasalah. Taneuk peugöt acara nyoe, tapeugöt acara jih, bermasalah. Kiban ilèe corona nyan nyang beutôi? Nyang keu meunan corona. Kiban meunan rahsia? Na teu'oh lé corona, meunyoe muphom lom, corona itu maknanya merana sepanjang masa. Nyan nyang ka muphom lom. Peunyakét corona, peunyakét susah. Nyan nyang keubeue buet corona bayoe. Meunyoe keunong biet-biet, meunyoe hana ubat meuninggai. Hana keunong, keunong cit. Peue keunong? Susah hana mupat teuh. Meunoe kon meudeh kon. Nyan corona. Maka jalan keuluar uroe nyoe, geutanyoe ngon tajak beuet, tajak beuet nyoe, selesai masalah. Padahai nyoe di antara geutanyoe na nyang trok kredit nyoe beungoh. Pulsa listrik ka barô seupôt lé musoh. Tit, tit, tit. Tanyong lé ma aneuk miet, "Peue su ya, Bu?" Ka deungoe keudroe keuh. Hana ngon bloe tu. Atau tamok keudroe keuh. Peugah lé aneuk miet, "Lôn teungoh beungoh, meulakèe péng, péng peue kah?" Hai rumoh sikula, kacok rumoh sikula ka puwoe keunoe talakèe lé. Susah. Susah hana baja, susah nyoe, susah jih. Tapi 'oh watèe tajak beuet lagèe nyoe kan? Nyoe dari bunoe ka tajak keunoe, lincah ka na tanyoe keunoe. Kan ka deuh susah dari at kan? Idroen lalè deungoe haba lôn, ilôn lalè kupeugah haba ngon droen. Meunyoe susah, brat lôn nyang kawan. Idroen limong boh aneuk di rumoh, idroen 150. Idroen breueh siuroe untuk neutagun saboh mo iteungoh, ilôn peuet boh that. Idroen jajan siuroe paleng-paleng 15 ribèe, 5 ribèe sapo neubi. Ilôn 150 hui. Sidroe lôn jok 10 ribèe siuroe simalam. Sijuta iteungoh ilôn siuroe péng jajan. Jai that gob ya, hai jai aneuk miet. Padum boh ma, nyan tuwoe kubilion. 150 hui. Mam nyang teukeudi nyoe nyang rayeuk-rayeuk nyoe geuseutôt lôn, lôn tueng cit. Kareuna lôn peubuet nyoe ma, lôn uroe nyoe lôn keuneuk bantu nanggroe nyoe. Laén hana lôn teungoh bantu bèk reuloh laju-laju. Pakon man reuloh nyang teukeudi awak nyoe hana ibeuet, hana jeuet keu buet singoh. Nyan nyang teukeudi rayeuk lam gampông wét-wét, gadôh ata-ata gob, ipajoh nyang kon-kon, ipeubuet nyang hana peureulèe, imeukat sabè rata sagoe. Pakon awak nyoe imeukat? Kon hawa teukaya, ma ijeuet i rumoh. Adoe sakét, teupaksa phôi lakukan. Dudoe ka mangat lagèe nyan. Pakon roh ipeubuet? Kareuna hana soe bantu. Tanyoe hana tem lé tolong-meunolong. Maka sosial nyoe peunteng. Tawoe bak thot. Allah Taala neupeugah dalam Al-Qur'an, hebat ureueng jak beuet, langsong geubela lé Allah. Dalam Al-Qur'an na ayat saboh, Taneuk mita ayat laén beusama ngon nyan meutuléh, hana ku, tok saboh. Dari 6600 sekian boh ayat, nyang na saboh lagée nyan. Teuh, "Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist." Nyang ék saksi, artinya nyang mengakui Allah Tuhan adalah Allah. Peue neukheun lé Allah? "Anallah, asyhadu inni ilahan haq, la ilaha illa ana." Aku bersaksi, kata Allah. Pajan geuék saksi lé Allah? Watée neuék saksi, meusidroe hana soe deungoe, nyang na toe Allah. Donya gohlom na, sapeue tan na, langét tan, bumoe han, nyang na Allah. Pajan nyan? Nyang keu watée nyan. Pajan taneuk peugah pajan, thon padum? Nyang keu thon nyan, thon peue, thon geukheun. Pajan geukheun? Watée geukheun. Soe kheun? Allah. Soe deungoe? Allah. Man soe teupeue? Tanyoe. Pakri tateupeue? Na Nabi. Man pakri ék tadoa, tanyoe hana meurumpok ngon Nabi? Na Quran. Nyan keuh nyang payah tabeuet. Syahidallah, aku bersaksi, kata Allah, tiada Tuhan kecuali Daku. Lôn nyang Tuhan nyang beutôi. Artinya, akulah yang patut kalian sembah. Akulah yang menciptakan semuanya. Hana nyang laén Teungku nyang ciptakan. Na Allah Taala geujaweueb lam Quran, "Wa idza sa'alaka min ibadi man khalaqas samawati wal ard." Hai Muhammad, meunyo tanyong bak gata soe peugét langét, peugét bumoe. Jaweueb Muhammad, Allah. "Man khalaqas samawati wal ard?" Fayaqulu, "Allah." Maka katakan, hai Muhammad, "Qul, Allah." Allah nyang peuna langét, peuna bumoe. Nyan keuh jeuet uroe nyoe na paham Allah Taala di arasy, arasy nyan langét, nyan Teungku mumang awak peugah. Sigohlom na arasy Allah Taala pat geuduek? Geujak-jak, ateueh peue geujak? Ateueh igoe jih. Ateueh rueng jih. Allah Taala hana teumpat. Meunyo Allah Taala beuteumpat, bermasalah. Mana gua ayat Quran? "Innar Rahmanu 'alal 'arsy istawa." Nyan makna jih, arasy juga dalam kekuasaan Allah. Allah yang bersifat rahmat, pemilik arasy. Nyan makna. Kon Allah Taala nyang ateueh arasy geujrob-jrob. Inan geuduek-duek deueng. Allah Taala geuteupeue-teupeue sarimi nah. Allah Taala kon makhluk. Allah Taala Tuhan. Lôn nyang peugét langét, peugét bumoe. Dan lôn nyang peugét asoe. Asoe donya nyan lôn nyang peulaku. Soe Tuhan nyang kubri buet? Lôn, geupeugah lé Allah. Dan nyang patéh lôn Tuhan tho, wal malaikatu. Ha, Allah Taala lé geuseubut nan tho, geuseubut nan malaikat. Wal malaikah. Malaikat lôn mandum diakui lôn sibagoe Tuhan. Meunyo i langét nyang akui Tuhan, malaikat. Dan malaikat nyang na i bumoe mandum geuakui Allah Taala sibagoe Tuhan. Dan nyang patéh Allah Taala Tuhan lom tho, wa ulul ilmi qaiman bil qist. Inilah pilihan daripada para imam-imam tempo dulu nyang geupiléh lé Imam Syafi'i watée geujak beuet ngon hana péng. Yatim lé Imam Syafi'i geujak beuet, tapi malém. Nyan keuh jeuet aneuk yatim nyoe lôn ulang lom, le that jih hikmah ukeue. Ka lheueh treb susah, tinggai preh seunang. Nyang peunteng beuna ureuëng peuaman jih. Meunyo hana mungken, tapeugah, "Lôn mak juga aneuk yatim." Meunyo tapeugah hana mungken, "Lôn aneuk yatim cit." Kon lôn peugah lôn hebat. Meunyo alasan karena yatim hana jak beuet, ilôn lôn jak beuet teungoh yatim dan lôn peubeuet adoe, lôn peubeuet adoe lôn nyang yatim. Lôn nyang tanggong jaweueb. Lôn tanggong jaweueb ngon bahasa nyang bri Allah. Pakon Allah Taala nyang jok? Keu soe keuneuk jok lé Allah? Meu keu ureuëng laén pih geubri, keu makhluk laén geujok. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Meunyo tanyoe susah keupada rezeki lam donya, nyan beutanda tanyoe hana tayakin na Allah. Bék susah-susah. Peue meu ureuëng, binatang meuguna makanan. Allah Taala geupeugah lam Al-Quran, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Ureuëng nyang taat keu Allah, nyang ya keu Allah, hana susah lam donya. "Wa razaqahu min haitsu la yahtasib," rezeki mudah geubri lé Allah. "Fa man tafaqahu fi dinillah." Neupiléh lé Imam Al-Ghazali, dari sinilah beliau memulai. "Wa may yattaqillah," artinya, "man tafaqahu fi dinillah." Soe nyang takwa keu Allah, ureuëng jak beuet ma, bék salah. Meunyo droeneuh peugah droeneuh takwa, droeneuh ureuëng ya keu Allah, neujak beuet meunteng. Meunyo hana teuh jak beuet, na droeneuh. Nyan ya-ya geulak ukeue. Nyan hana tajak beuet. Man tafaqahu fi dinillah, makhluk nyang ya keu Allah adalah ureuëng nyang tem jak beuet. Meunyoe ka tatem tafakoh droe, tapeuhabéh masa, taduek lam dayah, taseumeubeuet, tabeuet. Meunyoe hana jeuet, han tawoe. Meunyoe kon maté, malém. Meunyoe kon malém, pungo. Nyan barô woe. Meunyoe doktrin di dayah lôn, angkai jeuet bèk, meunyoe reuncana nak jok aneuk keudéh bak lôn, nyoe tapike-pike beutôi. Pakon payah pike beutôi, Abiya? Beda peuraturan dayah lôn. Dan bèk neujak uroh lôn, hana roh droe ureuëng beugöt. Bèk deungon ka protes, nyoe phon kon jok peugah. Jak u dayah lôn, meunyoe ka kuteurimong, nyan han jeuet woe. Pajan woe, até woe. Pajan até woe, meunyoe kon malém, pungo. Ataupun maté. Meunyoe neupeu idin, kutanom idéh, meunyoe hana, kuinta manyét. Hana pré-pré, han. Pakon hana pré? Karena seumbahyang hana pré. Meunyoe pré seumayang, nyan ka pré jak beuet. Iblih hana éh-éh bah. Meunyoe na teungeut Iblih meusideutik, nyan keu watèe nyan pré beuet sideutik. Uroe nyan, lôn cok keusimpulan, geupike lé ureuëng pura-pura lôn peugah-peugah beureukat. Watèe meuninggai si nyak lôn, meuninggai si adék Jauhara watèe nyan, uroe Hamèh meuninggai gobnyan, uroe Jumaat, malam Jumaat, awak nyoe di dayah, lôn yue ék lam seumeujid, lôn yue meudalai. Bèk susah that. Malam Sabtu, lôn tamong dalam seumeujid teungoh sakét impui bak jaroe wie uneuen, lôn cok impui, lôn tamong lam seumeujid, lôn peugah bak aneuk miet, tanyoe na beuet. Aneuk miet teungoh iduek teudahe-dahe. Hai kiban bah teudahe-dahe adoe meuninggai. Bunoe beungoh bali eu bayi nyan ka gadôh. Mandum susah. Mai droe Abiya hana susah. Hai susah ku si bacut. Man bacut susah neuka aneuk meuninggai. Ma dak brat that meuninggai lôn lôn. Harôh droeneuh mumpu. Lôn peugah bak awak nyoe. Hai. Nyoe kupeugah bak awak kah, awak kah geujak keunoe geujak intat lé ma keuh deungon judul Bil Ilmi Hayatul Islam wa Bil Jahli Mawatul Islam. Geujak jok beuet bak lôn, geuyue peubeuet awak kah ngon udeb keuh. Nyoe awak kah nyang kubri buet manyét mandum. Nyoe na nyang keuneuk meusambong nyawöng, na nyang teubiet-teubiet tamong, udeb lé, maté lé, pungo lé, puléh lé. Hai mi hana tapeugah peuman, hana tamong lam seumeujid, maka ilham. Teuka tapeugah peuman nyan pulang, ijak siat, até ka taiem, iya tret lé lom. Mantong ilham-ilham, gua hana puléh normal. Meujanjian kan han puléh, ubat na tajok, tapi pajoh resep, pajan puléh. Han puléh, sabab geujok ubat. Lôn peugah bak awak nyan. Nyang meuninggai sidroe. Nyoe keujadian di dayah Ruhul Mudi nyoe, nyoe uroe nyoe kubuktikan bak awak kah. Barokon kupeugah-peugah, nyoe ka trok watèe kupeucuntoh. Nyang maté sidroe. Soe maté? Aneuk lôn. Soe nan? Jauhara. Sidroe sagai meuninggai, bèk meuninggai mandum. Kiban meuninggai mandum, al-jahlu mautun qabla mautihi. Ureuëng bangai sigohlom trok ajai meuninggai. Si Jauhara ka iéh dalam alam barzakh. Nyan jih ka meuninggai hana payah ék beuet lé. Mana ti manyak, tanya Nabi ya, manyak mantong na ék beuet. Sabe na ék. Tiep malam na ék beuet. Meunyo lôn seumeubeuet dayah ka na teuk. Meunyo na ék beuet nyang beuet bak lift, ata geupeuduek-peuduek lé ureuëng nyoe, sering teungeut lam leumong lôn. Dan bahkan, 3 minggu treuk keuneuk meuninggai, malam minggu, 4 uroe keuneuk meuninggai, teungeut lam leumong lôn, iék beuet mantong. Lôn treun lôn, lôn peutrok. Asai ka lôn ék lam seumeubeuet, jak duek jak ék beuet. Lôn peugah, jih aneuk manyak iék beuet. Lah hana peuraturan sapeue. Mai awak kah treuk. Ureuëng bangai maté sigohlom ajai, nyang meuninggai sidroe. Meunyo awak kah peureulée pré beuet, piléh. Ingieng lôn, hana peue ka ngieng. Na ka teupeue kuyue piléh. Meunyo han ék lé ka ék beuet, mita gaphan, cok teungkôi, kueh uruek di sampéng Jauhara. Nyan ka pré beuet ka. Meunyo muwét-wét lam donya nyoe jeuet bèk payah ék beuet. Kiban beupungo dan beuna surat. Nyan hana guna, hana peunteng. Tugaih droe keunoe meunyo kon malém, preh maté. Woe gampông hana barang, leubeh-leubeh nyang yatim. Meunyo yatim nyan aneuk lôn, bèk ka lakèe-lakèe woe gampông, pat gampông keu kah lah. Nyoe ka kajak beuet bak lôn, aneuk lôn, inoe gampông, inoe rumoh. Tinggai keuma keuh, hana peue. Teungoh uroe kiamat ka meurumpok. Meunyo sakét lôn baki ya biya, jak rumoh sakét. Mai woe aneuk ku siat jeuet. Ha. Mak ku jak u blang siat, ku pasai jak u blang droe ni, pajoh bulong jak u blang droe. Nyang kongkon. Han bangai ku trok keunan, lôn teuka di bangai, han bangai-bangai that. Bèk niat thong glap, thong glap. Hana woe. Rayeuk peraturan. Pakon? Supaya ngat paham. Wa ulul ilmi qaiman bil qis. Makhluk yang mulia nomor dua, Allah Ta'ala yang pertama mengakui dirinya Tuhan, kedua malaikat, yang ketiga, wa ulul ilmi, orang yang berilmulah orang yang mau mengakui Allah sebagai Tuhan. Dan bèk ya kata, "Man tafaqahu fi dinillah," kata Rasulullah. Ureueng nyang peuhabéh umu untuk jak beuet, ma nyang geucok keusimpulan ngon abu untuk jak jok aneuk u dayah, hana papa droeneuh cupo, han gasien neuh. Meunyoe papa, ka papa maklum, ka papa mak pimpinan-pimpinan balè, ka abéh gasien teuma ureueng nyang aneuk lam dayah, bahkan meutamah beureukat udép watèe na aneuk tanyoe lam dayah. Beubangga tanyoe aneuk lam dayah, nyang teuh hidup bangga. Kiban han bangga tateunggu. Aneuk tanyoe hana rugoe tapeulahé, tanyoe na pat taharab. Dan di aneuk miet nyang na lam dayah bèk tapike, bèk ipike lé awaknyan tanyoe hana sayang teuh keu jih. Kareuna brat sayang, nyan keuh jeuet tajak jok u dayah. Bèk sampai masalah tanyoe masalah jih. Kiban han bangga, seumayang jamaah lima watèe. I rumoh, meusaboh rakaat kah? Ulam iduek i rumoh nyan, ureueng saboh macam di rumoh. Trok dayah kadang-kadang hai ida, pakon, taat mayang. Saya malam maghrib, insya Allah, nyai rumoh. Culok-culok lincah keuroi. Hana seumayang-seumayang. Seumayang jamaah, ma lima watèe. Hana reman aneuk tanyoe. Hai lah, hana rugoe tameuroro darah. Lé abu hana rugoe geumeususah-susah. Maghrib ibeuet Yasin. Tiep seupôt ibeuet Yasin. Malam Jumat imeuseulaweuet. Hi aju aneuk ureueng Islam. Nyan inan beubangga geutanyoe. Rezeki ureueng jak beuet bagi, "Wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Pasti ka lheueh geutanggong jaweueb lé Allah. Soe jamin? Nabi Muhammad. Maka kepada mandum-mandum mak dan ayah, seumangatlah. Bak neupeuna dayah nyoe beugöt, neupeugöt bilék-bilék, dan meugotong royong-royong ju bèk lé jak-jak woe bu. Ya aga-aga milék nyang ka tamat-tamat SMP ataupun ka SMP duek inoe dayah. Manoe inoe dayah. Jak sikula bri dayah, memang tang jak sikula bri dayah, jak bèk woe-woe. Man hana bilék bagi, hai boh pun dayang hana bilék bagi. Kan sama ripèe-ripèe péng. Bèk dak peuhék teungku seumeubeuet, seumeubeuet pih gobnyan mita péng, pih gobnyan ka tameudoa ju bagah meuninggai ju. Kiban cara ka teumiki lé deh. Neucok keusimpulan beugöt beujeuet. Geulantoe éh rumoh, neudoh rumoh saboh kama. Neutanyong pat kupeudong, bu neupeudong di barang-barang kapat. Neumé tiplek, mubacut, neumé seng, neupéh, inoe éh ka. Hana bu kujak intat. Kadang hai joh magun, tak intat. Mah keurumpok ya intat, kuda sipul le that lam donya nyoe nan rabe leumo. Hai na leumo meunoe ni, man peujeuet aneuk-aneuk leumo. Watèe ikat leumo-leumo lé TA di nan bak weue ataupun cok leumo ikat bak ié mé intat bu keunoe. Bèk le that alasan maté keu nyoe. Ci teumike bacut nyang seulamat teuh. Meunyoe tapeugah hana habéh-habéh dan panyang that. Makanya ngat leubeh nyambong ata nyang tapeugah nyoe. Insya Allah lôn riwang lom. Tapeugah lom teuh. Tasambong ata.